Di bawah bambu-bambu tua yang telah jadi langit, lebam jalinan-jalinannya. Langit bagi manit-manit mabuk, sarang bagi kata-kata yang sesak, sesak mencari ruang seperti spasi jari-jari kaki. Pada rumah kayu yang semakin lapuk, dimakan gigi-gigi waktu. Di sudut jantung kota yang dingin dan mati, ramai puisi-puisi mengudara sesekali. Lantunan nada gitar kecil menggandeng kata-kata yang terlepas, terhempas dari liang-liang beraroma alkohol, mengisi pojok ke pojok ruangnya. Aksara kecil menangis dan jadi kekal dalam kepala bapaknya, mengisi sunyi sebentar. Sangkar-sangkar memanggil pulang, segeralah mengisi ngorok ruang jeda, wahai orang-orang sibuk. Kapan-kapan mainlah bila sempat, berjumpa tubuh dan lembaran-lembaran kurus buku-buku yang cocok. Siapa tahu jodoh. Juga ukir lukis yang tinggal sebagai anak-anak malang di dinding-dinding tuanya. Ya, begitu sudah kita ini, kota tua yang adatnya cukup sederhana. Oh ya, di sini akan jarang kau temui kisah cinta yang paling memburu itu. Mungkin diskusi atau sekedar tukar cerita tentang hidup yang menggambar, yang mengganjal kopimu saja yang akan kau jumpai. Bisa baik atau mungkin lebih nakal, atau mungkin teriak-teriak gejolak jiwa-jiwa yang sedikit oleng dan haus. Seorang pernah berkata begini, aku cinta Indonesia tapi sedih, sebab di mana-mana banyak yang berdiri tegak tapi bukan keadilan, katanya pada sebuah kolom komentar. Rumah baca aksara, sebuah ruang di mana rindu saling bersua. Terima kasih.